праздничный генеральный прогонына килеүегеҙгә рәхмәт. Һеҙҙе буласаҡ бөйөк байрам менән, Бөйөк Еңеүҙең 70 йыллығы менән ҡотларға рөхсәт итегеҙ. Беҙҙең бөгөнгө һеҙҙең алға менән беренсе тапҡыр тапшырған әҫәребеҙ ул мотлаҡ ошо бөйөк датаға бағышланған. Был пьесаның авторы Мөдәррис Багаев, мынау бөгөн залда беҙҙең менән. Спектаклдең рәссамы Альберт Нестеров. Композиторы Илшат Яхин. Беҙҙең һеҙҙең тарафтан иғтибарлап ҡына тыңлауығыҙ талап ителә. Үҙебеҙҙең Бөйөк Ватан һуғышында булған ваҡиғаларға, ошо бөйөк еңеүгә булған тойғоларыбыҙҙы, хистәребеҙҙе еткерергә тырыштыҡ был әҫәр менән. Һәм һағыш, һыҙланыу, көйәләнеү бөгөнгө быуынға ла барып етһен ине тигән теләк менән эшләнде был әҫәрҙә. Һеҙҙең иғтибарығыҙға ике төш. Бер аралда. ҡайтырға тип саҡырып телеграмма һуҡҡан. Киленең менән икәүләп сит илгә командировкаға, Германияға ай ярымға китәбеҙ тигән. Йортобоҙға, ҡыҙыбыҙға хужа булып торорһоң тигән. Саҡырғас бараһыңдыр. Әллә инде, ҡыйнар. Һине лә ҡалдырып китергә ҡыҙғанам. Баламды ла тыңламайынса булмай. Йорттарынан бигерәк ҡыҙҙары өсөн хафаланаларҙыр инде. Ҡыҙҙары шулай бәләкәсме ни? Бәләкәс түгел дә, ҡыҙ баланы ҡултығынан ысҡындырмау хәйерле. Заманаһы ниндәй бит, аҙҙы-күпме мөмкин булыр. Уныһын үҙең беләһеңдер инде. Мин саҡырһалар ҙа, алып китәбеҙ тиһәләр ҙә, был йортто бер ҡасан да ҡалдырып китмәйәсәкмен. Балаҡайҙарымдың, балаҡайҙарымдың ҡулдарынан һалынған бүрәнәләр бит улар. Тырышып, тырмашып, тиҙ араларына күтәреп ҡуйҙылар. Үҙҙәре һаман да юҡ. Шәйхетдинем дә оҙаҡланы. Быныһы Шәйхетдинемдең сәлләһе. Ҡайтҡас, намаҙ уҡыйым тиһә, кәрәк булыр. Быныһы Сәлимемдең таҡыяһы. Быныһы Кәримемдеке шикелле. Әйттегенеһе. Быныһы. Быныһы төпсөгөмдөкө. Таушалғанырағы. Хәлимемдеке инде. Бер аҙ һәрпешерәк шул балам. Килен. Әү, ҡайны. Сәй эскәнсе, Шәйхетдинем миңә арнап сығарған йырҙы йырлап күрһәтәйемме? Йырла, ҡайны, йырла. Көмөш билбау, алтын Яманға юрамай, яҡшыға өмөт итәйек. Ҡоштар иртүк тәсбих иткән мәлдә алынған һыу шифалы була ти торғайны Шәйхетдинем. Шишмәкәйемә барып киләйем әле. Әллә сикән ҡанаған инде, Сәлим, ҡана һөртәйек. Зыян юҡ, сыйылған ғына буғай. Хафиз тырнағандыр инде. Тотала бисәләр һымаҡ тырнаша башлай. Үҙен әле арыу тондорҙом. Наушил Вәлишәне. Һаман этләшеүҙән туҡтамай. Һине берәүгә лә бирмәйем тигән буласың. Шишәүет малайның тигәсе. Бер ҙә яңғыҙы бағына китмәй, тотала йәрсендәрен өйөп килтерә. Хәҙер ҡустылар уларҙы ҡабат килмәҫлек эшләйәсәк. Ә бына мин инде ысынлап та бер килмәҫ. Нишләүең был, Сәлим? Кеше фәлән күреп ҡалһа. Күрһендәр ҙә, белһендәр ҙә. Барыбер бөгөн үк үҙеңә яусы ебәрәсәкмен. Бына өйҙә генә һалып бөткәнде көттөм. Иш иҙәнен түшәп, ишеген ҡуябыҙ ҙа, эше тамамлана. Яңы йортҡа килен төшөрәсәкмен, Гөлшатҡайым. Бигерәк ҡапылдың. Әллә көҙгә ҡалдырабыҙмы? Йәй ни, көҙ ни? Мин һине шул тиклем яратам. Хатта бер минутҡа ла айырылғым килмәй. Былай ҙа күрешеп кенә торабыҙ бит. Күрше генә йәшәйбеҙ. Арала барыбер ҡойма бар бит. Сәлим ағай. Вәлишәләргә тиклем ҡыуҙыҡ үҙҙәрен. Өсөһө лә шуларға инеп ҡастылар. Бына бының менән Вәлишәне тәгәрәтә бәрҙем. Сатанлай-сатанлай тороп сапты. Мин дә Хафизға елне тондорҙом. Башҡа килмәҫтәй итте күҙҙәрен. Кемдең ҡустылары һуң улар? Ярай, барығыҙ. Аҙыраҡ йоҡлап алығыҙ. Саҡ ҡына ҡарап торайым инде. Таң да атып килә. Мин ҡайтайым инде, Сәлим. Бер ҙә айырыла килмәй бит әле. Ул һин бит яусы ебәрәм тинең. Яусы ебәргәс, унан һуң бер ваҡытта ла айырылмаҫ. Осорҙом. Һин нишләп таң тишегенән анда йөрөйһөң? Райондан ҡайтып киләм. Райкомда һөйләшеү бик ҡаты булды. Йөрәгемдең ярһыуын баҫайым тип ҡуғылдым яныңа. Төштәремә кереп йоҡомдо ҡасырҙың, Минзифа. Туҡта әле. Энеңә һин дә тип әйттең әле. Әллә берәйһе яныңа килеп шуны оҙатып тораһыңмы? Һин нимә, Сапый? Ирһеҙ тигәс тә, һин мине кем тип беләһең? Үҙең бит. Үҙем, үҙем. Ана ауыл буйлап бәлә көтәп, убырлы ҡарсыҡ йөрөй. Һин бит сирсәүет, тыйыр инең шуны. Төкөр шул ҡарсыҡҡа. Тыңла әле мине, Минзифа. Үҙемде белә-беләндән бирле ғашиҡ мин һиңә. Йәш сағымда һин тип күпме артыңдан саптым. Мине кешегә аңламай Шәйхетдингә ҡапландың. Хәҙер инде ул юҡ. Һин дә яңғыҙ, мин дә яңғыҙ. Һин яңғыҙ? Ә бисәңде ҡайҙа ҡуяһың? Бисәм юҡ иҫәбемдә. Йөрәгемдә бары тик һин генә, Минзифа. Ә хәҙер мине тыңла, Сапый. Һин үҙеңде мин, мин тип йөрөһәң дә, дөрөҫөн генә әйткәндә, кеше ҡиәфәтендәге иблис һин. Үҙеңдекен эшләр өсөн ниҙәр генә ҡылмайһың да, ниҙәр генә ҡыланмайһың. Әле лә минең алдымда битлегеңде алмаштырып, матур теләнеп тораһың. Ә ысын барлығында эсе тулы ағыу юха йылан һин, Сапый. Минме? Минме юха йылан? Күрһәтермен әле мин һиңә. Күрһәттең бит инде. Тағы ла нимә күрһәтмәксе булаһың? Үҙем белермен. булған. Килен төшөрөргә иҫәп. Гөлшатты кәләш итеп алайыҡ тип уйлағайным. Бына яңы өйҙөң эшен бөтөрөрбөҙ ҙә, һеҙ шунда күсенерһегеҙ. Ә беҙ Гөлшат менән алсыҡта йәшәп торорбоҙ. Һалдатҡа бара тип ҡурҡаға түгел, мулла балаһы тип аңлай ҡалдырҙылар бит инде. Колхозға алмағанды әрмегә алып тормаҫтар инде ул. Халыҡ дошманы балаһы тигән мөһөрөгөҙ бар бит. Тапҡандар дошман. Атайығыҙ исеменә үҙемдән дә фатиха алып. Гөлшатты алам тиһәң, алаһың да ҡуяһың, бала. Һин риза. Улайһа, мин ҡустыларымды уятайым. Бар. Ҡасан йоҡо туйғансы бер йоҡларбыҙ икән? Эш бөткәс, ҡыш йоҡларһығыҙ, ҡустыларым. Ҡыш та эш муйындан инде. Әллә ҡайҙан табылып ҡына тора. Эш булмаһа нишләр инде, балалар? Анау ятҡан таш кеүек мүкләнеп ятыр инде. Атайығыҙ хәрәкәттә бәрәкәт тип торғайны. Үҙе лә мин мулла тип ҡул ҡаушырып ятманы. Һары таңдан алып көнгәсә эшләне. Донъябыҙ ниндәй матур ине. Колхозға биреп таратып бөттөләр. Хатта үҙебеҙҙең өйөбөҙҙән дә сығарып ебәрҙеләр. Улай бик ҙур әсәй. Бына яңыһын төҙөп ҡуйҙыҡ бит инде. Атайым ҡайтып инеп күрһә ине ошо йортто. Ҡыуанысынан нишләргә лә белмәҫ ине атайығыҙ. Бәхетле йылмайып, һәр бер бүрәнәһен һыйпап тотоп ҡарар ине. Йә, әсәй, инәбеҙме Зариф апайҙарға? Ярай, улым. Аллаға тапшырҙыҡ. Иртүк, нишләйһегеҙ унда? Гөлшатты әйттереп, беҙгә өйгә алып ҡайтам. Күптән шулай кәрәк ине. Әтүсә минең юлды быуып тора. Бына көҙгә мин дә Зәйтүнәне һоратам. Киләһе йылға мин дә кәләш алам. Алырһығыҙ, балалар, алырһығыҙ. Донъялар иҫән булһын. Үҙебеҙ имен-аман булайыҡ. Алырһығыҙ. Һеҙ иҙәнде түшәй тороғоҙ, беҙ оҙаҡламабыҙ. Тимәк, бөгөн байрам. Әсәй теге ҡаҡланған ҡаҙын бешермәҫ микән? Килен төшөргәс, бешерер инде. Шуға тип һаҡлап ҡалғандыр ҙа. Әтүсә, һин бар, таҡталарҙы ташый тор. Ә мин умартамды ҡарай һалайым. Табынға келәтле бал ҙа ҡуйырбыҙ әле. Хәҙер ташып ҡуям мин уларҙы. Thank Белмәм, Сапый икән. Иртүк ниңә яр һалаһың? Яр һалып ҡына ҡалмам. Бына бының менән көсөктәреңде берәм-берәм тотоп ярасаҡмын да әле. Туҡтап тор. Ни зыяны тейгән минең балаларымдың? Ни зыяны? Ана күрәһеңме? Йөҙөн башын күгәрткәнсе, аяғын һындыра яҙғансы туҡмағандар улыңды. Әйт, ошо көсөктәрҙең эшеме? Эйе, шулар. Ишеттеңме? Кил әле яҡын. Ҡағылаһы булма минең балаларыма. Кит юлдан. Хәҙер инәләрен танытам. Тейеп кенә ҡара. Хәҙер күҙҙәреңде суҡып алам. Ой, яһил бисә. Ҡамсылатмайһың икән. Милиция саҡыртып төрмәгә оҙатасаҡмын. Шаһиттар бар. Баштары төрмәлә серейәсәк малайҙарыңдың. Ниндәй ҡанға туймаҫ бәндә булдың һин, Сапый. Бер Шәйхетдин етмәнеме? Яла яғып уны оҙаттың бит инде. Ул халыҡ дошманы. Ә дошман беҙҙең арала йөрөргә тейеш түгел. Уның урыны төрмә йәки йәл ҡуйыны. Ил баҫҡан, ил талаған кеше дошман була. Ә һеҙ ҡан көҫәп үҙ өйөгөҙҙән, тирә-яҡ күршенән дошман эҙләйһегеҙ. Күп көҫәһәгеҙ, ысын дошман да күп көттөрмәҫ. Бына был ысын дошман һүҙҙәре. Ҡаршымда тағы ла бер халыҡ дошманы баҫып тора. Эйе, бала тапҡан, бала үҫтергән. Көнө-төнө бил бөгөп донъя көткән. Ябай ауыл бисәһе һеҙҙеңсә дошман булып сыға. Беләһең килһә, Вәлишән, Хафиз менән Мирғәлиҙе эйәртеп, Гөлшат өсөн мине туҡмарға килделәр. Ә ҡустылары мине яҡлашты ғына. Эй, Сапый, минең өсөн Шәйхетдиндән алай ҡаштыңмы? Әйткәнде лә аңламаның бит. Сат йәбешеп яттың. Иҫкә төшөрмә. Атай, һуғыш сыҡҡан. Ниндәй һуғыш тағы? Һине силсәүиткә телефонға саҡыралар. Немецтәр һуғыш башлаған, ти. Ярай. Асһалар. Тиҙ арала барып инәләрен танытырбыҙ. тейме? Беҙҙе лә һуғышҡа алырҙар микән? Алмаһалар, мин үҙем ныҡышып булһа ла барам. Мин дә. Беҙҙән алда мин бар бит әле. Балаҡайҙарым, Күрҙеңме, әсәй? Маруся әбей беҙгә күпме әйбер бирҙе. Тоҙло кәбеҫтә, май ҡаймаҡ, тулмаҫлыҡ он да һалды. Бер ҡап бәрәңге лә тултырып ҡуйҙым. Ағайҙарығыҙ кереп алһындар тине. Бына шәкәрен дә йәлләмәне. Беҙ уға бәрәңге күмергә барырбыҙ бит. Эй, бит апайҙар. Ниңә әле һеҙҙең йөҙөгөҙ бик бойоҡ күренә? Әллә ағайҙарымдың балталары һыуға төшкән? Элеккесә маҡтамайҙар ҙа, әсәйгә лә әллә ни булған. Һуғыш сығып, илгә оло афәт килгән, балалар. Ул беребеҙҙе лә аямаясаҡ. Күңелем һиҙеп тора, һеҙҙе лә алып китәсәктәр. Ныҡ булығыҙ, балалар. Совет власы беҙҙе дошман күрҙе, ҡыйырһытты. Ниңә әле беҙ уны яҡларға тейешбеҙ тигән уй башығыҙға ла инмәһен. Сапый кеүектәр була ла китә, ә ил ҡала. Ул берәү генә. Атайығыҙ ҙа шул һүҙҙәрҙе әйтер ине. Ә беҙ ҡыҙҙары менән бирешмәҫкә, икеләтә ныҡ булырға тырышырбыҙ. Сәлим, һинән бер генә лә айырылаһым килмәй. Һине бер ҡайҙа ла ебәрәһем килмәй. Минең айырылаһы килә тип уйлайһыңмы? Әгәр ҙә һуғыш сығып, иртәгә үк алып китерҙәрен белгән булһам, һине күптән яусатҡан булыр инем. Бер генә төн ҡауышып ҡалдыҡ. Һинең ҡосағың шундай ҡайнар, иҫерткес. Әле булһа, айнай алмайым. Мин дә иҫерек кеше кеүекмен ахыры. Ну, был һуғыш. Кемгә нимә әйтмәйҙе? Тыныс ҡына йәшәп тик ят бит инде. Әйтмә лә. Һине күрмәй, һинең һулышыңды тоймай, нисек йәшәрмен? Беҙ оҙаҡламабыҙ ул. Ҡыҙыл Армия көслө тиҙәр бит. Тиҙ арала немецты дөмбәҫләп ташлабыҙ ҙа, ҡайтып та инербеҙ. Бирһен Хоҙай. Йыйындығыҙмы, ҡустылар? Беҙ әҙер. Әйҙәгеҙ, балалар. أشهد أن Хәйерле юл һеҙгә, балалар. Ҡуҙғалдыҡмы? Һау бул, әсәй. Һау бул, еңгә. Һау булығыҙ. Килен менән командировкаға Германияға китәләр һөйләгәйнем, ҡәйнә, әйттем мин уға. Германдан иҫән ҡайтһа ярай ҙа. Мә, ҡыҙым. Һә. Еңелерәк булыр. Балаларға өләшәйем тип, кеҫәмдә гелән генә конфет йөрөтәм. Атайҙар китергә әҙерләнәләр. Оләсәй инде килтереп еткер тип, хатта машинаһын йәлләмәй мине ебәрҙе. Так что, оләсәй, йыйын, иртәгә иртүк юлға сығырбыҙ, яраймы? Мә, балам. Сәлим ағайыңдың итеген кей. Үҙҙәре ҡайтҡас, нимә кейерҙәр һуң? Иҫән ҡайтһалар, кейергә табылыр, балам. Ярай, әсәй, беҙ ҡуҙғалдыҡ. Иҫән-имен йөрөгөҙ, балалар. Теге сихырсы ҡарсыҡ илеп килә түгелме? Нимә кәрәк һиңә? Нимә етмәй һиңә, ауырыу ҡарсыҡ? Ниндәй бәлә көҫәп йөрөйһөң тағы ла? Кит! Кит! Ярабби. Юҡ, юҡ. Индермәйем. Кит бынан. Үҙеңә ҡарап кит. Йөрөмә бында. Анат бул инде. Кит. Кит, сихырсы ҡарсыҡ. Йөрөмә. Анат бул юлда. Юҡ, юҡ. Юҡ, китегеҙ. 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 Йөрөмәгеҙ бында. Китегеҙ, зинһар өсөн. Китегеҙ. Минең дә йөрәк бар. Китегеҙ. Китмәгеҙ Китегеҙ бынан. Китегеҙ. Китегеҙ. Тағы ниҙәр көтөргә? Ярабби. Нимә көпә-көндөҙ ишек элеп ултыраһың? Ҡайҙа ҡыҙҙарың? Иҫәнләшергә лә кәмһенә. Нишләтәһең минең ҡыҙҙарымды? Ферма ҡыйығын ҡарҙан таҙартырға кәрәк. Еүеш ҡар емерҙе ҡуйҙы юғиһә. Минең ҡыҙҙарҙан башҡа кеше бөткәнме һиңә? Тотаһың да шуларҙы ауыр эшкә ҡушаһың. Улар эшләмәй, мин эшләргә тейешме? Етмәһә бөгөн барыһы ла әллә ҡайҙа китеп олаҡҡан. Тамаҡтары ас булғас, башаҡ йыйырға киткәндәрҙер. Ҡыйыҡ емерелеп төшһә, күрһәтермен әле мин уларға башаҡты. Уны емертәһең килмәгәс, ниңә Вәлишәңде ҡушмайһың? Айыу һымаҡ ғәйепһеҙгә яла яғып, һин оҙатманыңмы? Яңы тормош төҙөгәндә дин тотҡан, халыҡтың башын бутап йөрөгән бәндәләр арабыҙҙа булмаҫҡа тейеш. Яңы тормош төҙөгәндә иҫкенән арынырға кәрәк. И Шәйхетдин кеүектәрҙән дә. Юҡ. Һин мине үҙеңә сыҡмай Шәйхетдингә барғаныңды күрһәтәм, абый. Әйҙә әле. Эт менән бесәй һымаҡ бер-беребеҙгә ырылдашмайыҡ, Минзифа. Әҙәмсә һөйләшәйек. Иблисләнмә. Һин мине кем тип беләһең? Һинме? Мин ҡасандыр шашып яраттым, Минзифа. Яҡын килмә. Яҡын килмә, албаҫты. Яҡын килмә, албаҫты! Теймә миңә! Хәсәрәт, теймә миңә! Иблис! Вәт аппетитный. Вәт зәһәр бисә. Яҡын килмә. Яҡын килмә миңә. Хәшәрәт. Албаҫты. Теймә миңә. Теймә. Теймә. Ah! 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 Аулаҡта тағы килермен. Көт. Шәйхетдинем ишетеп ҡалһа, нишләр икән? Йә Хоҙайым, ниңә һаҡламаның? Ниңә яҡламаның? Хәшәрәт, хәшәрәт. Тәнемде, тәнемде генә түгел, йәнемде бысратты. Хәшәрәт. Ни булды, ҡәйнәм? Барманыңмы ни? Мин Михальскийҙән. Почтанан ҡайтып киләм. Әле саҡ. Ни? Ҡәйнәм. Әллә улдарымдан бер хәбәр бармы? Туҡтале, киленкәй. Һин ниҙер йәшерәһең? Ошо арала күҙгә башҡа ла күренә башланы. Әллә бер-бер хәл булдымы? Мин ауырлымын, ҡәйнәм. Һин ауырлы? Почтанан ҡайтҡанда ике ауыл араһында Вәлишә тотоп йәбеште. Аҙаҡ тағы ла. Хәшәрәт. Хәшәрәт. Оятһыҙ. Хәшәрәт. Ниндәй мөҙөкләргә бәйләнгән нәҫел булды. Улыҡайым, Сәлимәм ишетһә нишләр икән, балаҡайым? Эшләйем икән, ҡәйнәм? Ояты ни тора? Шул ҡәбәхәттең әшәке балаһын йөрөтәһем килмәй. Арындыр мине, арындыр мине, ҡәйнәм, арындыр. Һин нәмә һөйләйһең? Быға нисек телең бара? Шул әшәкенең балаһын ҡорһағымда йөрөтәһем килмәй. Арындыр, ҡәйнәм, арындыр. Ул бит Вәлишәнеке генә түгел, һинеке лә. Үҙ балаңдан баш тартыу, тере йәнде үлтереү, оло гонаһ бит ул. Хоҙай алдында ни тип яуап бирербеҙ? Мин ерәнәм уны. Ерәнәм. Үҙ балаңдан нисек ерәнмәк кәрәк? Яйлап өйрәнерһең, күнегерһең. Аңынан ул донъяға ауаз биргәс, хатта айырып та булмаҫ үҙеңде. Ояты ни тора, ҡәйнәм. Һин бит үҙ ризалығың менән түгел. Вәлишә бер һиңә йәбешмәгән. Күпме ҡатын-ҡыҙҙар зар илай, ҡәбәхәт. Ғәйниҙең дә ҡыҙы ауырлы, ти. Ир-ат юҡлыҡтан тотоп иҙмәһен иҙеүсе юҡлыҡтан ҡотора. Баланы тап тиһеңме, ҡәйнәм? Тап, килен. Тап. Гөлшан апай, һинең дә бында булыуың бик, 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 бик хәйерле. Бына Йәмилә һеңлекәшкә паспорт фәлән табып бир ҙә, был ҡортҡаны ҡарттар йортона илтеп тапшырайыҡ. Ниндәй ҡарттар йорто? Ниндәй тип? Стәрлеләгеме, Өфөләгеме шул? Зөлҡәрнәй Вәлишаевич барып һөйләшһә, ҡабул итерҙәр үҙен. Уның һүҙе үткер. Уның нимәһен һөйләшеп тора бит? Барҙы, илттек, ҡалдырҙы. Унда алмаһалар, психушка илтеп ҡалдырҙы. Эйе лә баһа. Депутаттың эше шулай. Ябай кешегә ярҙам итеү, хәстәрлек күрһәтеү һәм эйе лә баһа. Ниндәй ярҙам уға? Был ҡарсыҡ иртә лә үлмәҫ әле. Мин белә башлағанда ла шулай ине. Һаман шул килеш, һаман йәшәргә тырышты. Һәм дә мине һөйләйҙәр инде. Һеҙ кем? Ни йомош? Танымайһың ни? Мин Зөлҡәрнәй, сельсовет председателе. Ә был беҙҙең ауылдың Йәмиләһе. Районда депутат Таштау Хөсәйен. Ну, Зөлҡәрнәй Вәлишаевич, һеҙ бигерәк инде. Эйе лә баһа. Һин Сапай бит. Сафиулла ул минең олатайым. Уның үлгәнен әле хан заманы ине. Юҡ, алдама. Сапай бит һин. Тағы ла мине мәсхәрәләргә килдеңме? Ҡағылаһы булма, хәшәрәт. Ҡағылаһы булма. Нишләне ул ҡарсыҡ? Ул иҫәр тиһәң дә иҫәр инде. Бәле. Ҡурҡма, ҡурҡма, Минзифа инәй. Теймәй ул һиңә. Теймәй. Беҙ һине ҡарттар йортона алып китергә тип кенә килдек. Кеше араһында, йылы урында, әҙерҙе ашап, әҙер йомшаҡ постелдә йоҡлап, рәхәтләнеп йәшәрһең. Юҡ, юҡ. Бер ҡайҙа ла бармайым. Шәйхетдинемде алып киттегеҙ бит. Балаларымды, инде мине йоторҙар. Ҡағылаһы булмағыҙ уға. Ниндәй ҡарттар йорто ти улар? Ҡара, һорау юҡ, ни итеү юҡ. Бына Гөлшан апай, һиңә аңлатып тораһы юҡ. Ҡараусыһыҙ, яңғыҙ ҡалған ҡарт-ҡороға ярҙам итеү беҙҙең бурысыбыҙ. Һәм беҙ уны теүәл эшләргә тейешбеҙ. Быны законда намыҫ та талап итә. Бурыслы икәнегеҙ саҡ иҫегеҙгә төштөмө ни, ә? Бығаса хәлең нисек? Берәй нәмәгә мохтаж түгелһеңме? Берәй ярҙам кәрәкмәйме тип, исмаһам, берәй тапҡыр килеп хәлен белдегеҙме? Ул бит иле өсөн яуҙа ятып ҡалған, баштарын алған һалдаттарҙың әсәһе. Әсә кеше бит ул. Ундайҙар ауыл тулы. Әле иҫән булған ветерандарына ярҙам итһәк, бик хуш. Бына ошо урынға һинең күҙең төшөп йөрөй икән. Ошо урынды малайыңа алып бирергә йөрөй икән тип ишеткәйнем шул. Шуға күрә лә ҡурҡҡан, тиҙерәк ҡарттар йортона алып ҡуйғансы малайыңды. Уныһы минең эш. Үҙенең дә, йорт ҡаралтыларының да ауылға шым биреп ултырып юл ҡуйып булмаҫ. Бала саға ғына түгел, хатта ололар ҙа бит урап үтә был урынды. Бына барыһын да һөйләп бәрегеҙ. Бына тигән сауҙа үҙәге ҡуясаҡ. Юҡ, юҡ. Зөлҡәрнәй Вәлишаевич, хәҙер мәсет һалыу модно. Йә булмаһа, мәҙәниәт һарайы. Эйе лә баһа. Туҡтағыҙ әле, хөрмәтле предсельсовет. инде яҡынайтҡан ҡыҙҙарҙы тыуҙырып үҫтергән әсә бит ул. Ә һеҙ уны күҙгә төшкән сүп урынына күреп ҡайҙалыр олаҡтырырға тырышаһығыҙ. Һеҙ тупаҫ тиранла ҡыланаһығыҙ. Ауыҙыңды үлсәп ас, ҡыҙыҡай. Юғиһә. Нимә юғиһә? Нимә юғиһә? Мин был ҡыланышығыҙҙы тейешле урынға еткерәсәкмен. Кәрәк икән, атайымды ла подключать итәсәкмен. Ә һеҙ атайымдың кем икәнлеген бик яҡшы беләһегеҙҙер, моғайын. Кем ул? О, улмы? Ул. О-хо-хо. Бына быныһы кәрәкмәҫ ул. Беҙ Беҙ Минзифа илә шефлыҡ аласаҡбыҙ, шулай бит, Йәлилә коллега? Эйе лә баһа. Хәҙергә һау булып тороғоҙ. Беҙҙең эш былай ҙа боғаҙҙан. Әбекәй, беҙ һине шефлыҡҡа аласаҡбыҙ, ишетәһеңме? Ҡарсыҡ өсөн борсолмағыҙ. Әйҙә,